Dobry wieczór. Sebastian Szczerek, witamy na gali Silesian MMA 22. Pierwszy pojedynek MMA Semi-Pro, kategoria lekka. Sulejman Romańczyk kontra Damian Górski. No i czas rozpocząć sportowe emocje. Let's go! Pierwsza runda. Sulejman trafia low kickiem na łydkę i teraz próba high kicka lewą nogą. Damian na razie bardzo spokojny. Sulejman cały czas próbuje tymi kopnięciami, które ma naprawdę bardzo dynamiczne, szybkie. Mamy chwyt zapaśniczy, czy będzie obalenie? I tak! Sulejman Romańczyk obala Damiana Górskiego. Mamy teraz tutaj próbę kontroli pozycji. Mamy dosiad w wykonaniu Sulejmana Romańczyka i mamy ground and pound, ciosy z góry. Sędzia jest tutaj blisko. Zobaczymy, czy uda się skończyć Sulejmanowi tą walkę przed czasem. Ma jeszcze naprawdę całą minutę, ale tutaj Damian Górski naprawdę dobrze się broni. Dobrze, teraz są tutaj wychwycone ręce Sulejmana. Na razie tutaj Damian blokuje jakąkolwiek aktywność Sulejmana Romańczyka w tym pojedynku, ale znowu mamy ground and pound. Sulejman rozpędza swoje ręce i trafia raz za razem w głowę Damiana Górskiego. Na razie troszeczkę tutaj jest mniej aktywności, ponieważ Damian Górski bardzo dobrze, próba teraz wyrzucenia bioder w górę i zeslipowania swojego rywala, ale nieudana i mamy ground and pound, aczkolwiek te ciosy nie spadają jeszcze tak intensywnie, aby sędzia mógł przerwać ten pojedynek. Tomasz Jaruszka jest sędzią tego pojedynku, jest bardzo blisko, jest to naprawdę mega doświadczony sędzia ze Śląska, także bardzo dobry trener. 10 sekund do końca tej pierwszej rundy. Idą ciosy z góry, Damian Górski nie odpowiada z dołu, ale teraz dobrze chwyta swojego rywala, czym blokuje jakąkolwiek jego aktywność. Są cały czas ciosy Sulejmana Romańczyka. Chyba tu mieliśmy błąd z czasomierzem. I mamy Damian Górski, wstaje do góry, brawo! Walka wraca na nogi. I teraz w klinczu Sulejman Romańczyk dociska Damiana Górskiego. Takie delikatne kolana Sulejmana spadają na nogi Damiana Górskiego. Dwadzieścia sekund do końca tej rundy. Słyszymy tutaj z narożnika Sulejmana Romańczyka. Ostatnie 10 sekund właśnie wybrzmiał ten dźwięk. Tutaj mamy już pierwsze oznaki krwi na twarzy Damiana Górskiego. No i koniec tej pierwszej rundy. Naprawdę bardzo dobrej rundy w wykonaniu zawodnika z Game House Kędzierzyn-Koźle. Zobaczymy teraz, jakie podpowiedzi tutaj pójdą ze strony narożnika Animal Zawierście do Damiana Górskiego. Widzimy tutaj już porozbijana twarz Damiana. No naprawdę tutaj Sulejman sprawił dużo kłopotów Damianowi. Mamy tutaj ten piękny właśnie rzut na powtórce zapaśniczy, kiedy tu Damian Górski wylądował na macie plecami. Tutaj właśnie próba tych ciosów ground and pound, ale aczkolwiek tutaj Damian Górski bardzo dobrze bronił się z dołu. Znowu próba tego zapaśniczego, powtórka tego zapaśniczego rzutu. Naprawdę Sulejman Romańczyk jest tutaj zawodnikiem, który przyjechał po swoje. Za chwileczkę rozpocznie się druga runda tego pojedynku. Już widzę, że narożniki są wypraszane, a więc zaraz zaczniemy dalej nasze sportowe emocje w pięknym Ustroniu, w którym dzisiaj naprawdę pogoda dopisuje. Tak, klatka zamknięta i zaraz rozpoczniemy rundę numer 2. Lecimy. Damian Górski teraz mocno wystartował do przodu. No i Sulejman Romańczyk na razie orbituje po klatce, ale odpowiada dobrym low kickiem. Damian Górski rozpuszcza swoje ręce. Mamy tutaj naprawdę bardzo dobrą walkę. Mamy Sulejmana na deskach, ale wstaje teraz.
I mamy obalenie ze strony Sulejmana Romańczyka. Proszę Państwa, co tutaj się dzieje? Naprawdę ten pojedynek nabiera na tempie w każdej sekundzie. Teraz troszeczkę walki w parterze. Próba ustabilizowania pozycji. I znowu Sulejman Romańczyk z góry, ale na razie to nie będzie na pewno punktowane z tego względu, że no nie zadaje żadnych ciosów, nie ma próby tutaj jakiegoś zakończenia, także Sulejman musi tutaj wrócić aktywnością, ale mamy teraz dosiad. No i jest powtórka z pierwszej rundy. Bardzo ładnie znów to zrobił Sulejman Romańczyk. Można powiedzieć, że uśpił czujność swojego rywala. No i teraz cały czas z góry Sulejman Romańczyk próbujący zadawać ciosy Damianowi Górskiemu. Mamy zajęcie pleców, mamy wpięcie duszenia i jest zakończenie przed czasem. Piękne poddanie Sulejmana Romańczyka i teraz niesamowity gimnastyczny skok w klatce z radości. Bardzo ładna walka w wykonaniu reprezentanta klubu Game House Kędzierzyn-Koźle. Sulejman Romańczyk, zapamiętajcie sobie to nazwisko. Wow! Wielkie brawa! Czekamy na oficjalny werdykt i przenosimy się do klatki, gdzie ogłosi go nam Karol Garncarz. Szanowni Państwo, mocnym uderzeniem rozpoczęliśmy kartę Silesian MMA 22. Pojedynek ten w rundzie drugiej poprzez poddanie duszenie zza pleców zwycięża Sulejman